Konnichiwa, c'est Kuze, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour l'épisode numéro 25 du Let's Play de Dragon Ball Z Kakarot. Et cette fois on doit rejoindre Boo, hein, qui est apparu dans l'épisode précédent. Avec Sangohan assez mal au point, dû à la paix de la Terre, hein, tout simplement. Il s'est pas beaucoup entraîné et du coup il a extrêmement beaucoup perdu en puissance depuis qu'il a fait son combat contre Cell. On peut voir Dabra à moitié mort ici. C'est bête pour lui. Cher. Allez, du coup, c'est parti. On va voir le petit bout. Ok. Bon, bah, allez, c'est direct. Alors là, je sors de Bloodborne, et du coup, les touches se sont finies. Ça devrait pas poser trop de soucis. Oulala, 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 oulala. C'est notre Saiyan 2. Oulala, oulala. Ah oui, il brise la garde. Au calme. Ah merde, j'ai plus du tout de kit. Oh, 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 oh. Aïe, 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 aïe. Ah, bien placé ça. Ah ouais, ok. Oulala, oulala, merde, on se trompe tout. Faut qu'un Rico Senzu s'impose. Ah, je fais n'importe quoi, c'est incroyable. Ah merde, c'était presque ça. Là, il fait quoi? Mode énervé. C'est
C'est incroyable qu'il puisse passer à travers les kikos extrêmes comme ça. On va y arriver tranquillement. Un petit dernier, allez, allez, voilà. Ah, Rambi, oh merde, merde, c'est nul.知らない奴らばかりじゃないか。はい、魔人ブー。海王神のとどめも刺しちゃっていいぞ。腹減った。こいつ食っちゃおう。ダーブラ、お前まだ生きてたのか。バビディ様、そいつは、魔人ブーは決してあなたの忠実な部下になるようなやつではありません。今のうちに始末しておかなければ。お前、食べちゃおう。ぬれクッキーになっちゃえ。素晴らしいぞ、魔人ブー。ピッコロ、これは。魔術が解けたのか。お前たち、こんなとこで何してるんだ。クリリンさんたちこそ、今まで何してたの。さっきまでは石化させられていたが、どうやら魔術をかけた奴が死んで元に戻ったらしいな。なんだこの恐ろしい木は。まさか魔人ブーは。魔人ブー、こいつも食ってしまえ。おう。バビディの洗脳によって強さを手に入れた。 Le combat Goku Vegeta faisait rage. これまでの因縁に決着をつけるように全力で戦っていた。戦いの最中、二人は
突然現れたとてつもなく巨大な木を遠くに感じ取る。巨大な木の正体が復活した魔人ブーだと悟った悟空は、戦いを中断してブーを倒そうとベジータに呼びかける。悟空が戦いに集中できないと判断したベジータは、その提案をやむなく受ける素振りを見せるが、それは悟空を油断させるための嘘であった。ベジータは悟空の不意をついて悟空を気絶させる。そしてベジータは自分が呼び出してしまった魔人ブーとの落とし前をつけるため、ブーの元へ一人向かうのだった。俺が出してしまった魔人ブーは俺が片付ける。貴様との決着はその後だ。まだ俺が生きていたらな。La transformation Super Saiyan 2 de Vegeta est désormais disponible. Mais le Majin Vegeta, c'était vraiment considéré comme un Super Saiyan 2 ? Je sais plus. Je crois pas. J'ai dit que je crois pas. Ah oui, c'est vrai qu'il y avait beaucoup d'entraînement à faire avec Vegeta encore. Entraînement qu'on n'a pas fait au final.Potentiel infini, ouais. Tous des trucs qu'on n'a pas fait, ça c'est con. Ah, apprendre Super Saiyan 2. Enfin, niveau 2 de Super Saiyan 2. Oh bah c'était. Ah si, attends. Bah, c'était quoi ? On peut apprendre le Final Flash quand même. Bah, du coup, ce sera des trucs encore d'entraînement à faire quoi.Pour l'instant, on va continuer comme ça. Enfin, jusqu'à la fin de cet épisode-ci, du moins. Gohan no ki wa sude ni kiete shimatta. Yuruse, ore no sei da. Are ka. Tsuide da, bukkowashite yaru ka. Boku no uchuusen ga.今日どういうことだよ。よう。ベジータ、貴様なんてことを。宇宙船を破壊しろなんて命令はしてないだろ。そのブサイクな間抜け面が魔人ブーか。貴様、よくもご飯を殺しやがったな。あ、ミリモソンゴン。ご飯。ブサイク？なんだ？みっともない変な顔ってことだよ。ん？怒っちゃったもん。俺一人地獄にはいかん。貴様らみんな道連れにしてやる。Petit fight, c'est reparti.N'importe quoi, j'arrive plus à me. Vas-y, attaque. Hop, esquive. Il y en a encore.Wow. Wesh. Je
許さん、絶対に許さんぞ。ゾクゾク、ちょっと見たかったぞ。Ah ok, c'est un tête chercheuse aussi ça. Tiens, prends le spam de Big Bang à attaque. En bout de sucette. Voilà. Il y avait un peu de spam, mais bon. C'est pas grave. ママを大切にしろよ。どういうこと、パパ。ママを大切にしろって。お前たちはどこか遠くへ避難していろ。魔人ブーとは俺一人で戦う。いやだ、俺たちも戦う。三人でやればきっと倒せるよ。トランクス、お前は赤ん坊の頃から一度も抱いてやったことがなかったな。え？抱かせてくれ。え、パパ。なんだよパパ、やめてよ、恥ずかしいよ。元気でな、トランクス。え、二人を連れてできるだけ遠くへ離れてくれ。頼んだぞ、ピッコロ。貴様、死ぬ気だな。一つだけ教えてくれ。俺が死んだら、あの世とやらでまたカカロットと会えるか。それは無理だ。お前は罪もない人々を殺しすぎた。死ねば肉体は無となり、魂も損とは違う世界に運ばれる。そうか、残念だ。もういい、行ってくれ。急いでな。こら、逃がさないぞ。待て、魔人ブー。そいつはこの俺を倒してからにするんだな。
わかったか、この醜い風船野郎め。また悪口言ったな、弱虫のくせに。貴様の片付け方がわかったぜ、やっとな。おい、ベジータのやつどうするつもりなんだ。殺されちまうだろう。あいつは初めて自分以外の者のために戦おうとしているんだ。己の命を捨てて。貴様を倒すには二度と修復できないよう粉々に吹っ飛ばすことだ。さらばだ、ブルー、トランクス、そしてカカロット。二人を頼んだぞ。俺は結果を見てくる。ああ。そうか。少々のダメージを与えただけでは、魔人ブーは再生してしまう。そうさせないほどバラバラにしたのか。己の身を犠牲にして、あいつに救われたか。バビディ、まだ生きてやがったか。とどめを刺してやる。なんてことだ、魔人ブーの破片が。魔人ブーは生きていた。ブー！ おい、僕を回復しろ。さとしろ、封じ込められたいのか。よし、いいぞ魔人ブー。あの緑色のやつと2匹のチビめ、絶対に許さんぞ。バビディ様と魔人ブーの恐ろしさを見せつけてやる。この星を地獄に変えてやれ、魔人ブー。あいつらが現れるまでどいつもこいつも殺して殺して殺しまくれ。死んでない、魔人ブーが。そんな、ベジータは無駄死にだってのか。地上は危険だ。神の神殿にこの二人と仲間だけでも連れて行くぞ。希望の星はこの二人だけだ。わずかな希望だな。
Aïe aïe aïe, la fusion Gotenks, ça arrive. Du coup, ouais, ils ont mis le paquet pour le sacrifice de Vegeta. Bon, après, c'était à prévoir, hein, j'ai envie de dire. C'était stylé. En soi, il s'est pas fait tuer, il s'est tué tout seul. Oui, Gohan, il est bien mort aussi. Piccolo et Krillin sont vivants. Ils sont revenus à la maison. Les deux, ils savent ce qui s'est passé. Les Piccolo sont les temples de Dieu. De façon surprenante, Vegeta tente héroïquement de protéger ses amis contre Boo. Il se sacrifie pour détruire, mais bref. Mais ça n'a pas trop marché, visiblement. La transformation Super Saiyan 2 de Son Goku est désormais disponible. Majin Buu, ka. Itte donna yatsu nan da? Oh! Goku! Goku janai ka! Ikite ta no ka! Nani ga atta ka? Kiki ni kitan da! Son Goku avait demandé à Dende de soigner ses blessures. Krillin et les autres lui exposèrent ensuite la situation. なんてことだ。ごはんも海王神様も。ベジータまでもやられちまったなんて。魔人ブーの強さは海王神様が恐れていた通り、想像を絶するものだ。このまま放っておけば本当に間違いなく地球人は愚か。 宇宙中の生物はすべて消えてなくなる。でもよ、悟空、お前が生きていてくれたのは不幸中の幸いだ。魔人ブーを倒せるのはお前だけだよ。はっきり言おう。無理だ。オラには倒せねえ。え？ベジータとオラとはほとんど実力に差がなかった。そのベジータが捨て身でやっても。魔人ブーはへっちゃらだったんだろ。悪いが、どうやっても勝てねえ。そうか。そうだな。くそー。ベジータかゴハのどっちかだけでも生きてたら、まだなんとかなったかもしれなかったのに。いや、大人数でかかっても、おそらく無理だったろう。そういうレベルじゃなかった。いや。そうじゃなくて、フュージョン使うんだ。え、なんだよそれ。フュージョン、融合ですね。メタモル星人の得意な術だ。知ってんか、デンデ。そうだ、あの世であったメタモル星人から教えてもらった術さ。力や体の大きさがかなり近い場合にだけできる合体技なんだ。つまり二人が一つに融合することでそれぞれではできねえようなすんげえ力を持つ新しい一人の人間になれるんだ。30分したら元に戻っちまうんだけは注意しねえといけねえんだけんどな。なるほど。ご飯かベジータ、どちらかでも生きていればお前とそのフュージョンをして、とてつもない戦士となり魔人ブーと戦えたわけだな。だが、今は二人ともこの世にはいない。もしかして、最悪の事態ってやつかな。On va voir, on en parle qu'ils s'en bat les couilles au final que Gohan il est mort ou. Goten とトラックスは力も大きさもほとんどそっくり。できないのか、フュージョン。いいぞ、ミスターポポ。その手だ、その手があった。ピッコロ、
言い切りまでオラがチビたちにフュージョンを教えるけど、それだけじゃとても時間が足りねえ。あとはおめえが引き継いで修行してやってくれねえか。よし、わかった。いいぞいいぞ、希望が出てきた。あのチビたちならやれるかもしんねえぞ。ただし、トランクスとゴテンがフュージョンとやらを完成させるまでかなり時間がかかりそうだ。それまでには相当な数の人間が魔人ブーの犠牲になる。バラサル、もしこれは賭けだ。耐えねばならんぞ。もし絶滅させられても、おめえたちとドラゴンボールさえあれば元に戻ることもできる。なんだ、急に暗くなったぞ。これはシェンロンが出るんか。なんで。ドラゴンボールを集めて持っていたのはブルマさんだろ。まだ事情は知らないはずだ。何のためにシェンロンを。そうか、ベジータは武道会場でたくさんの人たちを殺した。それを生き返らせようとしてるんだ。まずいですよ。今3つの願いを叶えてしまうと、今度は1年後にしか。すぐに行って止めてくる。悟空が推測した通り、ブルマたちはドラゴンボールを使ってベジータが殺した人々を生き返らせようとしていた。すでにその願いは叶えてしまっていたが、悟空が割って入り、残り2つの願いを叶える前に何とか止めることができた。シェンロンは消え、次にドラゴンボールが復活するのは4ヶ月後。何が起きているのか分からず不安なブルマたちを避難させるため、悟空はみんなを神様の神殿に連れて行くのだった。あれ、La petite fusion là, Goten, c'est tout. そしてここにドラゴンボールの願いで生き返った者がいた。私は確かダーブラに殺されたはず。生き返ったのか。信じられん。海王神様、一体何が。おう、よし、生きておられる。海王神様、海王神様、よかった、間に合ったぞ。キビト、どういうことだ。お前は確かに死んだはずです。しかもバラバラになって。はい、私も一体どうやって生き返ったのか不思議で。そうだ、キビト、急ぎなさい。ゴハンさんも危ない。絶対に孫悟飯さんを死なせてはいけません。ん、これは海王神様と同じく危ないところでしたな。よかった、キビト、悟飯さんのパワー回復は海王神界についてからにしましょう。まさか人間を海王神界に踏み入れさせるおつもりなのですか。そうですよ。さあ急ぎましょう。死んでしまいますよ。はい、開会。あいあい、ミスティックゴハンスーンオシオンビアンジュストフェトンブ。海王神界、つまり私の世界です。海王神様の。本来この海王神界は人間がおろか神や海王ですら来れない聖域なのだぞ。あ、お宅は確か死んだはずじゃ。
生き返れるんですか？いや、そうではない。私にもよくわからないが、なぜか生き返ったのだ。なんで僕をここへ？Z ソードを使って魔人ブーを倒してほしいのです。ゴハンさんならきっとあの剣を使えるはずです。ん？エクスカリバー。お気は確かですか、海王神様。人間なのこの私を、何者の海王神様でも全くどうにもならなかった、あの伝説の剣を。キビトは神殿にいたから知らないのです。キビトは死んでいたから知らないのです。このゴハンさんの信じられないほどのとてつもない力を。とにかく試しに行ってみましょう。ついてきてください。その服装、この聖域にはふさわしくないな。あいやいやいや。Ils ont même mis les boucles d'oreilles, hein, attention. せっかくの新しい服だけど、キビトさんと出会ったことがない。恥ずかしいな。あれが Z ソード？この剣が Z ソードです。はあ。引き抜いてください。私の知る限り、この剣を抜くことのできた者は誰もいません。引き抜くんですか？なんか昔話でこういうのあったな。この、Z ソードってのを抜くことができたらどうなるんですか？凄まじいパワーを得ると伝えられている。そう、おそらくあの魔人ブーをもしのぐほどの。本当ですか？すっごくよく切れるってことかな。おっかなそう。心配するな、お前には抜けん。キビト、黙って見ていてごらんなさい。さあ、ゴハンさん、やってみてください。はあ、よし。ダメだ、ビクともしない。Bah, explose le rocher avec des Kiko, hein, j'ai envie de te dire. Yosh! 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 Super Saiyajin, ka. Ma, onaji koto da to omou ga na. Muri da.何人もの海王神様が挑戦して抜けなかったものが、なんで人間に抜くことができよう。ほら、やった。なんと Z de Sordo de l'XP。Bon, du coup, là, on commence vite fait à se rapprocher de la fin du jeu, hein, n'empêche. Non, en vrai. Tout ce qui va naquer, il n'y a pas de problème. You! Goten et Trunks sont bien là. Gohan et Vegeta sont Majin Buu に殺されたジジ。ベジータが、そんな。僕の声が聞こえるかな、地球の諸君。今魔法でお前たちの心に話しかけてるんだ。目をつぶってみてくれ。これから映像を送ってやるからさ。僕はバビディという怖い魔導士だよ。そしてこいつは僕の家来のもっともっと怖い魔人ブー。
なんだこりゃ。見えるかお前も。どうなってんだ。実は今日不愉快な目に遭っちゃってさ、ある三人のバカたちを探してるんだよ。こいつとこいつとこいつ、この三人のバカが出てこないとどうなるか、これからちょっとだけ教えてあげるよ。さあ始めろ魔人ブー。おい、あの野郎やりやがった。もう一度言うよ、この三匹がどこにいるか教えるんだ。でないと5日間後には地球人は全滅しちゃうよ。じゃ、情報待ってるよ。くそ、あの野郎。あいつらがベジータとゴハン君を殺したのね。みすみす犠牲者を出すことはない。俺が出ていく。ダメだ。おめえが死んじまったら誰がオラの代わりにトランクスとゴテンにフュージョンを教え込むんだ。殺されたみんなや破壊された地上はドラゴンボールで元に戻れるんだ。気にすんな。なるほど。嘘だ。パパがあんな奴に。じいちゃんが死んじゃった。泣くな。そんな暇はねえぞ。悔しかったら新しい技を早く覚えて敵を撃て。分かったな。始めるぞ。ピッコロもよく覚えておいてくれ。よし、フュージョンの修行を始めるぞ。地球人の諸君、たった今なかなかの情報が入ったよ。3匹の中の1匹、トランクスとかいうガキは西の都にあるカプセルコーポレーションとかいう家に住んでいるらしいよ。これから行ってみようかな。そこにいるといいんだけどね。早く出てきた方がいいよ。自分の住んでる町が消えちゃうから。くそ、家にはおじいちゃんとおばあちゃんがいるんだぞ。ソン君、今の聞いた？パパもママも殺されちゃうわ。それに西の都も破壊されちゃう。大丈夫だ。ドラゴンボールで生き返れる。Oh, calme. Non mais t'inquiète, on va les ressusciter. Ils vont mourir, mais tranquille. 違うの。研究所が吹っ飛ばされちゃったら、置いてきたドラゴンレーダーもパーよ。あのレーダー、特殊な部品が使ってあるから、そこいらじゃできないのよ。つまり、二度とシェンロンは呼び出せないってわけ。え？困ったな。よし、トランクス、大急ぎで家に行ってレーダー持ってきてくれ。魔人ブーとバビディはオラが一時食い止めておく。大丈夫おじさん、すぐにやられちゃうんじゃない？まあ少しぐらいはなんとかなるさ。それより急げ、やつら西の都に着いちまうぞ。Babidi, suivi de Boo, annonce à la population terrestre ses projets de destruction. Son Gohan, dans le monde de Kaioshin, se prépare à défier le nouveau, le plus puissant monstre.
tout comme Son Goten et Trunks sur Terre. Allez, allez, allez. Donc pour les personnes qui regardent ça sur YouTube, je suis désolé, mais c'est donc la fin de l'épisode, j'espère qu'il vous a plu. N'hésitez pas à me rejoindre sur Twitch si vous voulez regarder les Let's Play en live et à mettre un petit pouce bleu, ça ferait super plaisir. A plus pour un prochain épisode, ciao ciao.